Hey, Sali zäme, do isch de Christian. Happy Thanksgiving today. Das isch der wichtigschi Dag in Nordamerika. Kanada isch jetzt scho hütte und in den USA irgendwann einmal, I don't know, in 2 Wochen. Aber ich glaube, ich habe jetzt endlich begriffen, was Thanksgiving Day bedeutet. Hoffe ich. Speziell mit mir gibt es so viele Sachen, wo ich dankbar bin. Zuerst mal das Wichtigste. Ich bin lebendig. Ich bin 69 und kann immer noch laufen, teilweise rennen. Ich kann mich am Leben freuen, trotz diesen turbulenten Zeiten. Und ich bin hoffnungsvoll, weil ich zähle auf Menschen, viele Menschen, die halt wach sind, die Freiheit lieben, die Demokratie pflegen, die sich um andere kümmern, die gerne in der Gesellschaft sich bewegen. Also eigentlich ein ganz normales, glückliches Leben. Und das ist immer noch existent, hier und in Europa, da bin ich sich überzeugt. Obwohl die faschistischen Tendenzen übermäßig wieder aus den Löchern kommen und uns drohen zu überschwemmen. Aber ich lasse mich nicht abeziehen, sondern ich bin eher gewillt zu kämpfen für, also in den Bereichen, wo ich kann, schreiben, reden, was auch immer. Aber ich denke, wenn wir alle wach bleiben, dann haben wir alle auch ein Leben, das sich im Leben lohnt. Egal, wie jung oder alt wir sind. Und so können wir für ein gutes Klima sorgen. Also, ihr Lieben, ich bin hier auf dem Tom Taylor Trail. Mein Lieblingsspaziergangsding, habe ich gerade vor der Tür. Und habe gedacht, heute am Thanksgiving Tag will ich euch kurz grüßen und sagen, wie sehr ich schätze und eben dankbar bin, dass ihr zu meinen Freunden zählt. Dankeschön und habt einen schönen Tag. Bye bye.